Shalom. Horas. Suak songonima dihamu amanami inanami Rori sude nama dohoti perminggonon secara live streaming. Manang nadi dia behita amanginang di bagas do di rumah sakit tapayu ma di bagasan las niroha. Adorakso tamulai marhadaulaton marsaur do debata tapak kematiki sangobas martangiang di bagasan dohat tabi martangiang mahita. Amen. Tapuji matuhatta maret de mahita. Marhite-hite goar niribata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar nito di porbadia, natu mapalangi dohot tanoon. Amin. Songonon nina Tuhan Jehovah, yang go halak partigori, mangolu do dibinahen ni parsihotna marhapur siaun. Alai anggo dihalak parjahat, dang adong hasunangan. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ali Tuhan dibata jala amanami. Sayurubi mahami. Asaunang madili hami. Ujuroha pogusut tuhami. Jala asa unang magupo uwek kami silom lehomi nadinggani. Ujuro paspasum tuhami. Ramoti hami. Asa unang marpos niroha hami. Tu arta na dihasyanganon. Leho dihami hapursiaon. Asa dohot hami pajabar. Disitianon akka na porsea diho. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan ta maret de mahita.
tangihon hamuma patik ni dibata di minggu sadarion ima patik patuluhon dohot lapatanna patik patuluhon dan jadi dohonon goarni dibata yang gesoture dalanna ai hona humna dosogot akka nama sineang di goarna dia do lapatan in oddo ikut dihabari rohatta dibata jalai kokolong rohatta di ibana asa unang hita olo mamurai manang manulun-nulun manang maruja-ruja naroa manang mangasi marhite goar ni dibata ai dinatar sosak dohot di tangiang dohot di puji-pujian dohot si dohonon goar ni dibata ido sehatna atau rak mangidogogo mahita sian Tuhan dibata ali Tuhan dibata saya pergugui mahami maulaun nombar tupadi mi amin tapuji Tuhan ta maret demahita. Tato poti madu satta nagudangi tuadupan ni debata. Ali amanami jala debata nami nadi banua gicca. Parasi rohana sumuru midahami. Huparhatutu jala hutopoti hami do dosa. Doho pangalason nami nagudangi di jolom. Tatap hami marhiti asin ni roham. Jala sisa madusa nami salhuna. Alani pakokop ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Amin. Baga-baga taringot Tuhan sisa ni dosata. Roma hamutuaw asa manguli to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tuksura rarado sa muna songon abit bunga dadap botardo bahenon songon itak. Na pirarasongan abit hasuba
gabis songon hapas domuse. Hasangapo ma di debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhatta, maret de mahita. Epistel di minggu tasadarion iman atas surat di buku 2 Korintus bid 24 mamuka siasa ayat 10 tolu rodi 2 Korintus 5 1 ayat sada tajahama secara responsoria manang marsika sore songonoma hatana disi alai tong doton di hapor siaoni di bagasan hami hobar tunata surati na porsia doau ubaen na huhatahon hami pe na porsia do ubahen na dohot hami makatahon. Alai salhut nai ala dihamudo asa asi rohai nalam tu gaddana di bahen natorop makorhon hamauliateon nasumurung bahen hasangapon ni debata. Ai haporsuhon nami namartiki jalan naeng porsanon ido patupaho di hami hasangapon na sumurung na lumobi hamulionna nasa liling-lilingna. Rapita ayo do butuh hami inatanggal bagas parlapi-lapian nami nesia tanoon adong bagas na sukinauli ni tanga namian salililingna diwangan ido sahatna martua do akka na tumangihon hata ni dibata jala nopyosa. Amin. Tapuji Tuhatta maret de mahita. Sian
tidak kuma hapur siatai songon nani tidak tot ni kadong atas hapur siau disadok portibion rak mahita madok. Tabigima edi puji-pujian sian ama huria duduti mamuse sian ama arbab.
Terima minggu kita Yayano. Tes. Salut. Odolan itikting di minggu ta sedarion minggu tanggal 10 Juni 2024. Naparjolo pakobasio. Sara titik sada goarni minggu doho topik minggu. Goarni minggu ta sedarion minggu paduahon dung trinitatis topik minggu di pargo gui Jahoba do naposona. Tuhan menguatkan hambanya. Sada dua berita Nasora. Nah di hari Selasa tanggal 20 Mei 2024 di basa-basa Hotuhatado sada dana boru di keluarga Natal Hasudungan Purba Inata Sari Mutiara Sihite Sian Wik Celilitan Besar Hipasdo danaki suang songoni nang natorasna. 2. Nah di hari Sabtu tanggal 1 Juni 2024 di basa-basa Hotuhatado sadada danak boru di keluarga Jansen Untung Nabitupulu Inata Nilasari Boru Nababan Sian Wik Tengah Hipasdo danaki suang songoni nang natorasna.
Sada titik tolu Sintua pensiun. Di hari Minggu tanggal 16 Juni 2024 di permingguan pukul 10.30 WIB di Patupa Huriatado Paborhaton Inang Sintua Resdiana Regina Hasoloan Boru Siregar STH Nasalelengon Makobasi di HKBP Keramat Jati Sian Wik Tengah. Halani di permingguan Manogot Arian Dohot Botari Papungu pelean tujulu dohita ima pelean khusus di bagas amplop naung di parade huria dohot talikasi sian ganup wik si pasahatota di parsermonan hari Selasa tanggal 10 Juni 2024 ima dalata laho madok mauleate di pakubasion nasida nasalelengon di huriata sada opat na patupahon dohot na paradehon bunga altar. Tu hari Minggu tanggal 16 Juni 2024 na patupahon dohot na paradehon bunga altar dohot na payasun gereja dohot na humaliangna ima sian wik duku. 2 Dewan Koinonia. 2 Sada. Seksi Sekolah Minggu. Hobar tu program seksi sekolah minggu tahun 2024 di Sakapido Retreat Sekolah Minggu tu horong kelas 5 dohot kelas 6 SD ima tanggal 14 sahatu tanggal 15 Juni 2024 maringanan di Villa Bukit Pinus Puncak Bogor disesuai tu sudena toras na adong yanakonna na kelas 5 dohot kelas 6 SD asama dohoti ulauni boima menghubungi seksi sekolah minggu na niuluhon ni padita parningotan siahaan 2 seksi naposobulung marpardemuan matu periodisasi tahun 2024-2026 pengurus seksi naposobulung mangido tu sudi aka naposobulung ni huriata asa si parsidohot lau makobasi di HKBP Keramat Jati ima na parjulu bidang humas, bidang seni budaya, bidang penata layanan, bidang olahraga, na palimahon bidang penelitian dan pengembangan manang litbang NHKBP. Kontak person Bram Siregar HP 0812 9744 7001. 2 David Tambunan HP 0821 1219 1545. Dusidung Tiktingon Madokatado sian pengurus naposobulung ni huriata. Tolu Dewan Marturia. Ruhut Permanahanion dohot pamisangon manang RPP. Mulai sadarion tanggal sia Juni 2024. Hona ruhut permahanion dohot pamisangon do manang RPP ima naso pangatoyan ni huria aladang sesuai dohot opat nama ragam HKBP Distrik Walu DKI Jakarta sesuai surat nomor 221-D-8 Romawi DKI garing 5-2024 tanggal 31 Mei 2024 tentang undangan konven distrik. Bersama ini kami mengundang pelayan penuh waktu dan keluarga, pendeta pensiun dan keluarga, serta Inasarpat CHKBP Distrik 8 DKI Jakarta untuk hadir dan mengikuti konven distrik yang akan dilaksanakan pada hari tanggal
Senin tanggal 10 Juni 2024, tempat HKBP Cengkareng, Jalan Bangun Nusa 1, nomor 1, RT 1, RW 3, Cengkareng, Jakarta Barat, pukul 10 WIB sampai dengan selesai. Beserta pendeta penuh waktu dan keluarga, pendeta pensiun, dan keluarga 3 Ina Sarpat. Songoniba saat nititing di mingguta sadarion, aka naso di jaho di tiktingon, buima tajaha di WA group Wiktabe manang website HKBP Keramat Jati. Salut, Horas. Shalom, Horas Amanginang. Pertama-tama kita panjatkan puji syukur kepada Tuhan Yesus Kristus karena hari ini kita bisa berkumpul untuk beribadah di ibadah siang pada hari ini. Pertama-tama saya ingin mengucapkan terima kasih banyak kepada seluruh Amanginang pendeta dan pralado sudah memperbolehkan dan memberizinkan kami untuk berdiri di sini untuk menyampaikan sepatah dua kata dari pengurus Naposo Bulung HKBP Keramat Jati pada tahun ini. Pertama-tama kami hormati Amang Pendeta Zakarias Simanjuntak dan juga kepada seluruh Amanginang Pralado, dan juga yang kami hormati seluruh orang tua kami, Amanginang, dan juga teman-teman kami Naposo Bulung yang hadir di sini. Adapun beberapa hal yang ingin kami sampaikan pada saat hari ini, di mana kami baru saja dilantik di bulan Mei, dan kami di sini ingin memberikan info bahwa banyak sekali kekurangan dari Naposo Bulung, yaitu termasuk adalah sumber daya Naposo Bulung itu sendiri. Jadi kami di sini ingin menyampaikan bahwa kami masih membuka untuk kepada Naposo Bulung yang sudah di atas umur 18 tahun dapat mengikuti aktivitas-aktivitas kami, yaitu seperti ada pendalaman Alkitab, penguan kur, dan juga beberapa ibadah inkulturasi di minggu-minggu yang ada, dan juga beberapa aktivitas-aktivitas di luar ibadah yang kami selenggarakan, yaitu ada juga Pareheon dan juga nanti ada Natal Naposo Bulung HKBP Keramat Jati. Jadi kami sangat meminta tolong partisipasi dari teman-teman pemuda-pemudi Naposo Bulung yang mungkin juga hadir pada hari Minggu ini di ibadah siang. Kami mengajak kepada teman-teman semuanya yang mungkin sudah pernah aktif dan juga belum aktif dalam pelayanan dan kegiatan Naposo Bulung HKBP Keramat Jati untuk dapat ikut bersama kami melayani di ibadah dan juga HKBP Keramat Jati, karena kami tidak bisa hanya mengandalkan pengurus dari HKBP Keramat, dari Naposo Bulung HKBP Keramat Jati, tapi kami juga butuh bantuan dari segala sisi, bantuan dari Naposo Bulung HKBP Keramat Jati yang bukan dari pengurus pun dapat aktif bersama kami agar kita dapat bersama-sama menaikkan dan juga memberikan kualitas yang terbaik pelayanan kita pada Naposo Bulung HKBP Keramat Jati, karena kita adalah bunga-bunga di Naposo. Dan juga kepada Mang Inang semuanya kami juga meminta izin bahwa info ini bukan hanya di ibadah kami akan sampaikan, tapi kami juga akan datang untuk menghadiri ibadah partengyangan di setiap week. Jadi kami meminta izin Amang Inang, mungkin dalam beberapa minggu yang akan datang kami akan datang di beberapa week untuk kami memberikan info ini juga, untuk lebih dekat lagi kami dapat bersentuhan dengan Naposo Bulung HKBP Keramat Jati yang ada tersebar di beberapa week. Mungkin itu yang bisa kami sampaikan. Terima kasih lagi kepada semua seluruh Amang dan Amang Dainang, dan juga kepada Naposo Bulung. Besar harapan kami melalui info ini dapat berkumpul bersama kami di kegiatan-kegiatan, terutama di Punguan Kur Naposo Bulung HKBP Keramat Jati yang akan kami adakan. Jadi untuk info selebih lanjutnya nanti akan kami sampaikan, yang seperti tadi sudah dibicarakan oleh Amang Simangunsong, yaitu ada nomor kontak person kami, dan saya juga selaku
David Tambunan, dan juga dapat menghubungi saya ataupun menghubungi Bram Siregar. Bersyarat harapan kami untuk bisa berkumpul bersama kami. Jadi kata terakhir dari saya, kami meminta maaf mungkin ada salah kata dan perbuatan dari kami. Terima kasih sekali lagi untuk kesempatan yang diberikan oleh Amang Pendeta dan Parado dan seluruh jemaat di sini. Terima kasih. Shalom. Horas. Marit de Mahita, lasta pabungma piliata sadaa dohot sadabi. Di padana Yesus di joloku, moloni tangan di manogua, dan di ngoluku hodo sombaku, tu sonang padalang rapona, bubotodo takas panabuanmu, diiring-iring kodola kaki, saat roti ujung di padaku, togu maau jonok tulang bumi. Si patalilu hapor seaku, mililianani potibion, alai duho tatap o Tuhanku, margogodo di ngolukon, bubotodo takas panabuanmu, diiring-iring kodola kaki, saat roti ujung di padaku, togu maau jonok tulang bumi.
di perdana Yesus di joloku, olong di taman di mana buah, dan di ngoluku ada sembahku, tung sana adalah rapatnya, ku bertodong akas menungguanku, diiring-iring adalah kaki, saat roti ujung di padaku, Tugu mau colong tulang bumi. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate, dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, hatani debata mamakulingi hita di minggu sadarion, imana tersurat di Sada Samuel bidualu ayat 4 saha rodi ayat 10 sada. Songonoma didok disi. Alani i marluhut masaluhut akka situa ni Israel. Manopot si Samuel tu Rama. Akaninna nasida ma tu ibana. Idama nunga sari matua anggoho, jala akka anakmu, dang diihut-ihut nasida akka dalammu. Ope pappe ma dihami sada raja. Asaibana manguhum hami, suang songon saluhut bangso parbigu. Alai sogo ni rohani si Samuel do hatanani do nasidai. Saile hodi hami raja sada asa ibana manguhum hami. Jadi martangiang masih Samuel tu Jahuba. Dungi nina Jahuba ma tu si Samuel. Tangi homma suara ni bangsoi di saluhut nani dok nasidai tu ho. Aidada ho audo nabi nolokon nasida di si. Asa unang be au raja nasida. Sumatu saluhut pabahenan akka nabinahin nasida olak ni ari ujuau manugihon nasida ruar sian Misir rasi rasa sadarion saditadikon nasida au asa mangului akka debatasi leban. Suang songoni dibahen nasida nang tuho. Oppe tangi homma suara nasidai. Asal takas di hati dakon jada di pasingoton hotu nasida uhum ni raja nagumongkom nasida sogot. Dungi dipatol hasi Samuel masude hatani Jahuba tu bangsoi akan mangido raja sian ibana jala di dokma. Odo uhum si ingoton tu raja nagumongkom hamu sogot. Buaton na do aka anak muna. Jala bahenonna mangiring-iring huretana dohot hodana asa merlujung nasida di jolo ni huretana. Ima sahatna. Adong do peribahasa namado the grass greener on the other side. Labatanna rumput tetangga lebih hijau. Rumput tetangga lebih hijau. Imana marlapatan hirana umuli do ulau nidongan. Imana marlapatan hirana dumengga do idaon napuna ni dongan sian napuna ni iba. Jala hirana umuli dumenggan na adong di dongani sian na adong di ibana.
Alai halak na marpikir na songoni, ima halak naso maka mulatehon na adong di ibana. Dia tidak bersyukur dengan apa yang ada padanya. Ailala pibana pa bereng-bereng na dihalakan. Saya di pa bereng-bereng na dihalakan. Idoban na olo sape madidi. Yaro kita istilah madidi. Roi jurna gabi sape turun. Pola pa itu amang tabu ni halakan. Utabu do hoda ba. Ayaw hacitat do. Utabu do hoda. Hami songono do. Udeng do hoda. Nah kan? Jadi seolah-olah melihat orang lain itu lebih sempurna dan dia tidak mensyukuri apa yang dia punya. Ima di lapatan ni peribahasan hakingan ni rumput tetangga tampak lebih hijau. Adong dohi tasongon yang manginang. Saya merenida na di dongan ni udinggan. Tang adong ate. Mau lihat mak. Alai diturpukon molo taparrohahon tajaha ai nasai di paida-ida bangso Israel, bangso ni debata do bangso perbigu na humaliang nasida. Di pabereng-bereng bangso ni debata bangso perbigu na humaliang nasida. Ahana di pabereng-bereng na adong rajana. Tabu mahal lagi ba? Adong raja berwibawa do raja nai, indah kan? Tongam mula dong upacara kerajaan berwibawa makulik tarompet adong pengawalna dungi musai raja tinggal di istana macai uli denggan adong pengawal jala tarida do musai merhite pahianna nama cai uli saksak ai raja ibana adong huretana jala gudang arta nasida. Ima di babereng-bereng halak bangso ni debata tebunai halaki tongambah berwibawa nina ala nasida bangso ni debata bangso Israel dak songoni ai debatado raja nasida imau badidokon bahwa bangsa umat Tuhan itu teokrasi, Allah sendiri yang memimpin. Debatado nagabir raja di nasida jala debata di haporsia nasida dunian pergogo nasuhatu dosan di pasu-pasu debatado nasida molo jupang hamaolon disuruh debata manang dipabakit debatado malim manang na disebut hakim panguhum itu benadong hakim Samuel Imam Samuel laho patotahon paturehon molo adong akan narudut asa gabe dinggan saluhut na nasida baik secara etika secara moral dan juga secara spiritual dung dinggan nasida di patota diajari dungi di pasu-pasu diurupi debatama molo rope musuh nasida rodo debata lao mangudihon nasida ido ben malua nasida siragam niaka musuh alai dang adong jupang kemegahan songon nadi bangso perbigu na humaliang nasidai dang adong memang kerajaan rajana terkenal alania kamanginang idama boy terhirim bangso ni debata mamereng bangso perbigu wado delenia teh terhirim bangso ni debata mernida bangso perbigu tudos maon terhirim halak na porsea naing songon si pelibigu ima terhirim halak na porseai naing songon si pelibigu terhirim anak hasian na burjui naing songon anak natakangi nangita he ima berita anak namagoy muruk goy bana tu amongna
Iya anakmu natakangi nang di pasusehon artana di baik kodo pesta tu ibana hape au songoni ba burjuku na salelengon dang adong di baik ko manangaha. Terhiri di mana hape anak hasian do ibana. Anak hasian terhirim naing songon halak anak natakangi. Ini adalah sebuah hal yang aneh sebenarnya. Alai nang binoto atik naulo do tutu adok sia kita na songoni. Ngabo sanau na burju gabe burju mulayon takang na mau inna kan adon do ita songoni kamangina na salilengon nga burju au ale yang gon ida ma ikot takang na mau mulin na ay ma ngadong benasala be molo songoni kan ngaloja au na martuhani na salilengon anggo sibolison na mau inna. Jadi molo nga masa songoni prinsip dohop motivasi nga gabe asing be cerita anak ala somalna halak maniru asalam tudenggan na do halak maniru asalam tudenggan na alayo balik maniru nasala halak maniru do asal naing dapotan persaulian hapeon gabe asalao tu hamagoan halak madiori naumuli alay lawi banatu naroa imana masa diturbukon jala songonima halak naso uboto madok mauliate. Dia tidak bersyukur dengan dirinya dan pemerintahan dari teokrasi Allah yang menjadi raja, Allah yang memimpin menjadi monarki jolma nanaing gabe dipilit gabe raja. Asabui dihilalana sida sonang molodung raja sia jolma dang debatabe raja nasida ima ubahen na didapoton akas situa diturpukon manang natua-tua ni Israel imana de opati didapoton akas situa ni Israel manang natua-tua ni Israel masih Samuel di Rama dungi didokma tu nasitu si Samuel nunga sarima dua ho masih Joel dohot si Abiyai nan yang kami gabe malim gabe hakim dang dengan parangena ai ipolat di perak do nasida di jalo do sisip suap jala di balik do inna ima di ayat tulu di doki taringu tu anak nana duai dungi di dok mamusai alani pape angkat madihami sadaraja asa ibana menguhum hami songon saluhut bangso parbigu berko kita made limai pilih madihami raja asa ibana menguhum hami asa sarupa hami doho bangso parbigu hape nasida bangso ni debata bae mapilit asa sarupa hami doho talakan ninna dipetudos dirina nama cai argai songon halak parbigu ima turpuko alaya kamanginang molohamu sugari di posisi ni si Samuel bohado pakidalata Roma akan tua-tua natoro mado nunga sarima tua ho misalnya pemimpin kita uluak kita nunga sarima tua ho lapatan ni dak tolakmu memang uluho bangson ngasuda gugum mudur maho ido naneng dohon ni natua-tua ni Israeli toema lengser maho baru na paduahon didok muse ai ida ma anak muda duai inda muse kan anak muda duai si Joel do si Abiyai dang dingga parangena korupsi do di papel do di jalo do sisip suap molo hita di dok songoni buado tuk petik kos hatai tuk petik kos asitong na nga matua memang si Samuel di hati hai jala memang anak naipe di hati dako ni mana do memang songoni do dak cuma pangalahona alai moli dok songoni itu hita tercalo hita do bodoh pe hita berbangga hati madok songoni bahwa tu emak mula songoni nah. Mungkin kita akan terpukul hatinya aigari itu halak nama pitung au sugari adong halak nama pitung memang dia buta
Ala ni dok tu ibana, orang buta, sini dulu. Baru hira-hira pakilalan ni. Hacit do pakilalan ni. Memang benar dia buta, iya. Tapi kalau kita katakan, orang buta, sini dulu. Benar perkataan itu, tetapi itu menyakiti perasaan. Tutu ibu ta ibana do anak nanda dua idang denggap parangena. Ala di dok muse anak mu pe dang diihut-ihut lakam. Jadi nama dokon wo iya le malim alien aku mudak tore. Berarti ho pedak tarpareso. Akhir song lima. Jadi sebenarnya ini kejam ini pernyataan ini. Dan memang itu sebagai bukti bahwa manusia baik itu imam ternyata bisa saja mengalami kegagalan di dalam membina anak. Jala sebelum nape ungadong Imam Eli si Hopni dohot si Pinehas dang tong diula ulau nadinggan ala nido banagabe si Samuel di babakit gabe hakim malim menggati si Hopni dohot si Pinehas anak di si Eli. Tapi masa musa tu ibana langsung muni haji doi pakilalan ni ala ni mau bana ro ibana martangiang tu debata may ba na mga luwalo. Alay ang go na mabay madituk jala hatsit mo si pakilalaan ni si Samuel. Dadaholan ala ni hata na duway. Alay songon malim ibana. Ay nandido natoropido asa pape madihami sada raja. Angkatlah bagi kami seorang raja. Lapatan na molo malim do oknum malimido na hurang berarti si gatio ni sedo oknum malimi dang gabe bayon gation ke tatanan sistem on malim do na sala alay di bangido raja nga gabe balik bekan urusan ni mo setu turpukon ima tabereng no diturpukon dung dia lualuhon si Samuel ditangyang na tudai bata tutu berpengharapan dora si Samuel asa muruk Tuhan itu nasida alai ipe tong balik muse tong didok de bata tu ibana tangi homma alu nasida tangi homma nina suara nasi bangsoy dungi baru pe didokon aidada hona ditulak nasida alai au dona binolokon nasida. Bahasa didok debata songoni karena mereka sistem pemerintahannya adalah teokrasi, Allah yang menjadi raja. Imam itu hanya perwakilan, hakim itu perwakilan, raja itu adalah Tuhan. Tetapi ketika mereka akhirnya meminta raja, itu artinya mereka tidak mengakui lagi Allah sebagai raja, alai dilului mah raja nasian colma. Ido persoalan na sasitong na do balga. Alay dung dibigi si Samuel hatay malum mautik pagkilalaan na jalala margugo may mana ay dangaw hape na ditulak alay Tuhan itu ima dido ibana. Oleh karena itu Bapak Ibu Saudara-saudari, sungguh Allah tahu motivasi, Allah tahu niat, Allah tahu rencana setiap manusia. Ternyata Samuel dan anak-anaknya hanyalah alasan untuk menolak pemerintahan teokrasi, menolak Allah agar menjadi monarki. Sarupa mon hirana merbiliat merbulat tulang tusado ditebak alayang ko sasaran na tuberiban itu kan lang pala hubotannya merbulat tulang alay tusan ditebak alay sasaran na tusan. Si Samuel lo ditebak tak alay sa sitong na asa manggati debata unang gabi bana be raja untuk mempergunakan legalitas imam lau mamiyahi raja na baru imana masaon di turpukon habe nunga pola sanga baper madituk rohani si Samuel alay gabi mulak mamuse semangat nai ikon hata honon na do hata ni debata do honon na do hasitongan tubang soy atik pe ditulak na sida ibana atik pe ditolak harorona atik pe didok na sida nungga sari madua ho lapatanan macoho ma nungga sai bei igatim ha
Alai di hatahon imana dotong hasitongani adorang so ibana mengundurkan diri. Ai diturpuk selanjutnya di rodo ibana muse lau mangido asa macohok maau sian ulau ni. Songoni mahape nguluon hidup penuh dengan teka-teki, sulit untuk ditebak. Alani marhite-hite turpukon disungguli dohita asa posrohata tu debata. Ai ido topik ni mingguta sadarion. Dipargugui jahu bado naposona. Naking nung baper si Samuel. Naking matung macay holsoan ni mana. Ama kejam ni bangsoon. Songoni hatana lau manula kau. Hape sorong nasala na huula. Anak ki memang salah ido. Ale songoni mahata nasida tuaw. Alai dung didok debata dakko ale audo na itulat nasida mulak mamuse guguna. Dia bedi uduti ma ulaw nai. Alani marhite boyga taida pabua ditogi hoddo akan naporsea marpos ni roha tu debata. Marpos ni roha tu debata. Ido naking kurni arbapate. Jauh bado partano bato aku. Ina kan ido. Mulurap do tibana dang babirau, dak tahu tanau. Ido tahe. Berarti dak pula babir be par arbabon bangulan nasi tong nadinggan itu tong kan. Dohot tita. Ido dah. Ala di bagasa kasih tongan songo si Samuel maka tahun hatai. Ala yun songo tiki hami naposubulung SMA. Mula naposubulung tiki SMA do pihami alai mula dong namuding aka keluarga selau do hami naposubulung bedulo mengapuli keluarga ni namudingi. Anggu di tiki melayat. Ola Yesus do hubadong aku. Kan? Iko Yesus dodong aku. Anggu itu dihafal matuang ka naposubulung. Alai hola dung lau mulak. Ay taruh jauh, ina kan? Ay taruh jauh. Tu jauh na. Ay hati hai di utanami sunarong pe gudang lampu listrik. Ay gulak dope. Mobil sunadong. Bapa linggo sepeda motor ipis ada do. Sepeda do. Pas warung gue pakto di borongin. Hape mangalibuti kuburan muse. Hape yang gue deh iko Yesus dodong aku. Wah, umat tu kan. Hape hola dung borongin. Ay taruh jauh doa. Ina kan? Termabiar. Isa na dong aku ina. Halai tentu angko hatai nakingani ungkapan kepercayaan di padongan nion ni debata. Jala di pagomos mungsi lumubi nakina di Qur'ama. Ku tak dapat jalan sendiri. Wah, luar biasa kan? Aku tak dapat jalan sendiri. Nadi dongani, nadi pergugui, nadi urupi debata dua uben nabui hu ulau ni. Jala ido sasitong na nadi hati dako si Samuel. Dada diriku na hubari tahun. Songo jamitan na dari minggui si Paulus. Ditulak ibana. Aida ada diriku nahu bari tahun. Alai Kristus do nahu bari tahun. Maka dia mengatakan itu dengan kekuatan yang berasal dari Tuhan jala debatado nabi nari tahunna songon si Samuel nang diturpukon. Atong molo pe asing hape ulau ni. Molo pe asing pengaruh ni kepemimpinan pemerintahan. Boy do memang disadetiki hita marungut-ungut. Bodoh memang zadetiki ai hajol mau dui kan ekspresi ni diri dui marungut-ungut. Bersungut-sungut itu boleh. Yang penting jangan lama-lama. Dan juga jangan sering-sering. Itu tong kan? Jangan lama-lama bersungut-sungutnya dan jangan sering-sering. Jadi bersungut-sungut ya udah mar bete-bete. Udah mar bete-bete. Tapi jangan lama-lama dan jangan sering-sering. Ah itu aja intinya. Alani do molo pesong na asing di baga serohata adang pas tumagom mapasahat tu debata. Songo si Samuel tu debata do dia dua luhon ibana. Merasa ditolak itu memang hal yang menyakitkan. Menyakitkan ditolak. Aku boto moloro ka mang situa tu bagas tabe kamanginang. Hape ulau ni huria do nyan mungkin nasi dalam nasida. Ay marhua mananya maksituon nama jalo gua tau maraon mulak mahamu mang dok madang di Jawa amet ini ada di bado kan merasa ditolak mana sida alai
sa sitong na dang nasida na ditolak. Persuruh ni debatado na niulan nasida. Khobar tu tohonan ni. Ala ni dang dirita hape na ditolak. Tuhan itu. Ala ni gabi moru masih mangata. Daw. Ulah hunut tado ulah utai. Merasa ditolak itu memang menyakitkan. Bahkan itu bisa menjatuhkan mental seseorang. Tergantung kita menanggapi. Memang ada orang yang slow ketika ditolak. Biasa aja. Ada memang orang yang panik ketika ditolak. Ada orang yang marah-marah. Ada nggo nasape bunuh diri. Ala ditolak. Bahkan lebih parah songon na julu ya te. Apabila cinta ditolak maka haima. Berarti na songon di tahu lah tiki. Ibu tahu kamu udah kemana tu. Cinta ditolak, XX bertindak, kan? Luar biasa noni, itu kan? Jadi nak sampai dohoti, irespon ni seseorang kalau menghadapi penolakan. Alai tergantung setiap jolma do songot dia menghadapi pisah, adong do na ya diketawain aja lah, inna kan? Ya dijogetin aja, inna kan? Dijogetin aja. Do akan asing alai na pasti diajar hodo itu hitam marhite turpukon molo pe ditulak ko ingo mak pasahat pajulu tu jahuba sudena hinol sohomi asai bana ma perguwe huko ido di doktu hitam songo si Samuel iturpukon na badua hon unang gabe sumurut ringgas ta mangulahu katani di bata atik pe adong na manulak manang makasuguhon aidang saut gabe daksudat si Samuel mangula-ulaw na isongon malimi mana atik pe dihasuguhon akan atoropi ibana dohot anak konna alay setong do diulahon ni mana songon malim ibana mamiyahir rajai na pinilit ni nasida ima si Saul jala ditangyak ko ni mana do marsitutu si Saul asa gabi raja na ringga di bana mangudihon bangsoy jala na mangihut na ikut akasubot sipata di paluas debatado masa naso tahalomohon sipata di paluas debatado masa di ngulut tahun naso tahalomohon. Ngulutai di bibeli debatado na marsuru si Musa togihom mabangsok ki mulak sian Misir lau mahujupai masih Firaun. Alai erko kita ma dipatakkang debatado rohani si Firaun. Harusnya logika tamat dokom molonunga disuruh lau tu si madapot tu si Firaun harusnya ikut Allah akan melunakkan hati Firaun. Ternyata disuruh si Musa alai dipatakkang debata rohani si Firaun. Kadang ngamaralu tu pikiran tanoni di luas debata do HP masa nasongoni naso tahalomohon. Asa ujungnya botoon ni si Firaun bahwa ternyata sekalipun dia kuat, sekalipun dia raja, sekalipun dia punya harta, sekalipun dia punya wibawa yang lebih besar, tetapi Allah jauh lebih besar. Di masa ni dibata. Jala di paluas di batado songona diturpukon. Pangiduan ni bangsoi, pangiduan ni natoropi, babaki madihami raja. Asai bana manguluhok kami, manguhumi kami, songon halak perbikuan ninna kan? Ya 5. Alai amaralo sa sitong nai tu pemahaman teokrasi. Alai di luas debatado. Tu idok tu si Samuel tangi homma pangidon na si de. Bae ma inna. Ada nga suhar bay. Suhar matutu alay di luas debatado masa na songoni alay di ujung na tayo do gabi maila do bangsoy dung dimiyahi bangsoy hape di sada Samuel 15 dang ditangihon si Saul hatani debata ujung nga diucat tod dini debata siya ni bana gabi maila manasida diuhum debatama hehe mamuse bangso Filistin Roma si Goliat naing mamorang nasida alay ya doraksoy ito disuruh debatama si Samuel Samuel hehe maho miyahi mamuse si Daud gabe raja Allah mengizinkan tapi bukan berarti Allah membiarkan tong do di baga sa pangaramutyan na. Songoni mahape na masa di nguluton. Si pata do di luas di bata naso tahalomohoni. Baka mungkin natahasuguhon. Alay asataboto di batado na marhuaso, di batado na puna gugo, jala sa guru tulong ni rohana do na ikumasa di tonga-tonga ni Portibion.
Ima barita nauli nuaing tu hita kamanginang asa manang dia penamasa di ngulum nuaing molo suharpe siya pikiramu ingok ma di parohaho di batado ng ngulum. Molo pesongon nasing tanggapan niya ka na asik taringo tu dirim ingok ma ditatap di batado ng ngulum. Molo pe di fitnah, molo pe di hasugohon, molo pe di tulak halak ingok ma. Molo di bagasa kasitongat do hita mangulahoni dang dirim na ditulak alay di batado na ditulak. Kalau dunia ini menolak Yesus, bukan Yesusnya yang ditolak, tapi Allah. Berarti dia tidak akan beroleh keselamatan itu. Alanido iko disuruh hita beritahom mabarita nauli tu saluhut na tinopa atong dangi-tangihon nawanon. Itu bukan persoalan. Itangihon man ang sutangihon, itu bukan urusanmu. Alay ulamu beritahon, hatahon, jamitahon. Mereka berbuah atau tidak bukan urusan kita. Itu adalah hak Allah. Tusomba hita nuang ditugu-tugu kamanginang asa boy hita mergugo law mangulahon akan ading gani. Tukso ditangihon anak kota penuaing si paingota iko burju songonon iko marsyajar songonon iko martangyak songonon iko burju songonon do takanasing dang ditangihon alay ingok ma ido ulaota songon na toras mangajari manugu-nugu manangyakon ibana. Soal ditangihon manang aso ditangihon itu urusannya. Ay ido jajita dah ditiki mabuah dana terdidi naolo doho manugu-nuguon tu bagasan perguruan ni halak Kristen naolo doho manangyakon nasida naolo doho mangajari nasida olo ali dangi dokon iko bainom mudo osugo songoko dangin na dangadong hatai di doko ditiki lau mabuah terdidi hita olo doho mangajari marsitutu hobartu haporseomu mangajari manugu-nugu manangyakon ni mabuah ni mana tu perguruan ni huria Protestan tu kita dokma naolo doao. Itu tanggung jawab kita. Soal hasilnya Tuhan yang menentukan. Alani dorak pola gabi badik-badik kono tadi rita dohot na ansing. Apalagi misalnya songo bangso nakingani asa songo kalak bangso perbigua kita hinna. Pau nga salah bibana halak na poso na pinilit ni bata hafe naing dipatulus ibana kepada hal-hal yang rendah. Unang matubo na songoni alay tahamulatehom madirita tahamulatehom manguluta nang hita pe ditonga-tonga ni huriaon baunang say umuli taidat tong huria ni halakan hape huriata gabe lupa hita makamulatehon unang say taida rumah tangga ni halakan umuli dumenggan hape na dijuluta tong do uli tahamulatehom ma na adongi unang taida ulaw ni halakan uttabo mang tabo ni halakan matutu na di pasu-pasu Tuhan ni tanam say je hita na si pasu-pasu do yang kita matong akan di pasu-pasu Tuhan ni minta kaibano mana tikos hape dirita pe di pasu-pasu di batado hita hanya hasilnya beda alai di pasu-pasu di batado hita maka mengucap syukurlah di dalam semua hal dan ingatlah Tuhanlah sumber kekuatan kita amin. Mauliate maali di bata di pakulingi hohami marhite hatam di bagasa tikion asa huhamolete ho kami saluhut pabahemmu di tonga-tonga ni ngulu nami. Sayunang mga biyak kami mernida akka si Pilibigu mernida akka na soporsea manang sayunang hubading-badiko kami diri nami tuhalat na sumangului ho alidibata out surape idaon hirana dumenggan akka na niula parnguluon ni akka na soporsea sayunang mga biyak kami disi alay huhamulate ho kami ma pasu-pasum huhamolate ho kami madinggan ibasam huhamolate ho kami ma ay hodo Tuhan nami na mga rajay ngulu nami atiktung masa panulahiyon ditulak haroroni hami ditulak hasitongan na huhata ho kami ditulak akan nadinggan na huula hami alide bata pergugui hami ay hasitongan dohot hatamdo nahuhata ho kami ay agka ulaw na dinggani hobar tu parsuruan mudo huula hami atong mulo ditula kami hape na manulak hodoi atong sayo nang sumurut ringgas ni rohan nami mangulahon na kanadinggan makatahon na dinggan dohot na sitong alay hot mahami di bagasan las ni roha di bagasan semangat na baru hitsa tot dinami dohot daging nami laho mamaritahon taringot tu Kristus. Mauliate madiho ali di batano nga disungguli ho hami ay sipata hape di luaso do masa naso hinalomohon ni rohanami gabi hubo to hami ma saluhut na niatur homo
ido hape na umuli. Ay uboto wado ho ali de bata na record di hami siyan na pala diri nami. Ay hodo Tuhan nami, hodo na punahami. Atong say hudala ni hami may dibagasan pos ni roha. Jala ulaho kami nasa ulaw nami dibagasat padongan niyommo. Una ko pangasahod gogo nami, una ko pangasahod diri nami. Boy do tutu gali pamatang nami, gali parungulon nami, ala ni hata, parange, ala ni ianakon, ala ni keluarga. Doho na maragami Tuhan. Sayunang gabi pangabati idihami, lau makatahon hasitongan, doho mangulu di bagasan habonaroni. Atong songon na po si Samuel, hotma hami makatahon, mamaritahon hatami, jala mangulu di bagasan lomo ni Roham. Jala perguguy hami, molo jupang akan nasuhin alumohon ni rohanami. Jala molo pedi hasuguhon, sayunang gabi tarima sami, jala unang gabi makurhudo say di hami. Alay tuho mahupa sa hatami, asa huma na mangajari, napatauhok kami maralus, napatauhok kami, lau mangulahon na duminggan, ho Bartolomo ni Roham, dada ho Bartolomo ni Rohanami. Asi Roham di huriam, pasupasuma, marguguma, pirma to dinami, lau makatahon hasitongan. Molo pe adong na manulak, sayunang gabi moru, las ni Rohani parhalado, las ni Rohani ruas ni Huria, disadok panggulmito ni ngulu nami bi. Jala hati dakono nami ma Kristus do Tuhan isadok ngulu nami. Mauliate madihodi dengan ibasam nama masu huriamon di lehokodo las ni roha marhite-hite hatauon di anak doho buru ni huriam marhite-hite akaparbinotoan nasida. Mauliate madiho ali di bata ala di pasu-pasu hokodo nang dana sorang di tonga-tonga ni ruas ni huriam. Mauliate madiho ali di bata ala di luasom mangulan na posom situa di tonga-tonga ni huriaon jala jupang mamuse to kenai tikina naing pensiun. Mauliate madidinggan ni basam ali di bata ala di lehoko partikian nang tuakan na sikola minggu lau pabagaso pangatusyon na taringot tuho marhite-hite retreat ni sikola minggu. Jala mauliate ma alamiat do petakas holong ni rohami di tonga-tonga ni huriaon marhite-hite na padalaton ruhut parmahanion pamitjangon. Ay ima tutu hapataran ni Huria na sitong. Ay barita holong ni roha na siyan Tuhan Yesus do na binaritahon disi. Huhut manungguli asaunang adong be, niyan manibil siya dalammu. Asaunang adong na mga laosi patikmu. Alay molotung pe di laosi asa diingot mulak romuse tuho alide bata. Atong pargugoy mahuriam doho sa luhu ruas ni huria nang parhalado na pe lau patupahon na dinggan ho Bartolomo ni Rohami. Asi Roham nang tu anak doho buru ni huriam doho ruas ni huriam natungon marsahit di rumah sakit. Nyonya hutagalung buru si Manukalit, Asmawati buru si Mangunsong, Gina buru si Tumorang, Hasil Itonga, Garneta Gloria buru si Tumorang, Fania buru Pasaribu, Selfie si Majuntak, Nyonya si Majuntak buru si Topul, Antonius Sinaga, Hanna Uli buru si Lalahi, Nyonya si Han Teresia buru si Turus, Leander Malau, Ezra Kevin si Mangunsong, Nyonya Ronald Agultum buru si Tanggang. Doho takkan na suhagwara kami ali di bata. Molo pigali pamatang na alay posto rohanami anggo todina perguguam mudo jala marhapor siaon ibana tuho ay hodo Tuhan nami hodo mangalehon narsana rikot dingulu nami songoninang hai pasoni. Atong hupuji hupasanga pami maho ali di bata ala nidinggan ibasam mga saho Kristus Jesus. Amen. Marede mahita buku de nomor 700 sada laos di som mahita papungu pilihan. Asal
tatangnya kumma piliata. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami mas yan nanilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajaommu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami godang ni sileho-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaonmo, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Leho matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na merdu sa tuhami. Una kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tu todim. Amin. Amanginang hami parhalado na makubasi parminggu di baga satikion pasahato tuhita selamat hari Minggu horas marihita. Di